Khat i ngaidan u ina seikhom diu hin tin cha chun. Nangin na khuti sei ahilou le, tan na sei, thuchen helou na sei ti, ti ta hi uvin. Na chu ban le, thingnoi mi amaho, U Keng ho thingnoi mi ka koi jong hu ipi dinga na pu na nu ham. Ahilou koi, ahilou koi jong leng, abon uva kibang soh kei thotho ahi na. Abon uva kibang soh kei, abon uva i do thotho in. Chu hi i sei talou ding ka dei ahi. Ajeh chu amaho khel jong chu koi lou ding, abon uva hi amaho kithukhom, abon uva Kuki te kap, abon uva hi alungthim u kibang hin. Chu chu tukal comment dunga nan sei to tabang ho chu na sei talou diu ahi. O, chu chu amasapen a kan tem nom tin tua hung ve leu chun. UNC in jan hi a Kuki mi 14 kilhadoh ding ahi tia asei a pat a chu U Keng ne jouse ahilou le U Keng gimnam taphot in akho ahilou le aumna mun chet uva khu bon abol ahiuvin na. Chuban le Noni hita ve ta le hoilai hita ve ta la khu bon abol soh kei jong hin UNC te a release jeh a chu amaho na lung oilou na ve tabang a hi lamkai um thei a ka suhmang diu ahi. Tabang a hi iti dan a mipi di jong agel hi ve ipi dinga aman tua hi mi 14 ho chu ipi dinga lhadoh gon ham tia hi. U Keng ne te hi lungdam lou tampi um u hin jan hi chun office ho nasan gei gei jong ahalpeh gon u hin UNC te office nasan jong na. Hitabang chan gei a chu mi pang u hiuvin hitabang chan gei a chu mi kitomna nei uvin kiphinna nei hiuvin. Chuban le lampi ho hi akha theina mun jouse jong akha u. Ahilou le ihon tua ram vaiphei akap ni uva ahile chua chun ahilou khat lim ho ho thingnoi mi ho ka koi khan. Chu nasan san jong hun hon. Hoi pang pouve amaho imacha bol pouve tia na pan na sei lou ding u ahi tu. Theng ta tabang hi sei hih un na. Amaho bon a hi kithukhom ahiuve, alung thakhat chet ahiuve, agel u thakhat chet, chuban ajui u thakhat chet ahi ti chu na het ding uva ka dei ahi na. Tukal tabang bang hin sei ta hun. Ajeh chu amaho abon uva khu Kuki te dou ngen chang ahiuvin, Kuki te dinga thupha, thuhoi choi ahi pouve ti chu na het ding uva ka dei ahin. Chuban le gal hi hoiya kona hung kipan ham ti jong hilai a, amaho U Keng ne ho pa mama hin asei na hin. Tangkhul te hin gal apat u hi chong chu Litan a pat a jukham khat jeh a gal ahin pan chong chu jukham jong chu hoiten kihoupi hen lang hile Kuki te toh hoiten kihou le ipi dinga hichan gei a hi tuni hi kikaptona ahilou le kithatona um ding ham tia hi aman asei nalai hin na. Ahi jong hi. Thi jukham khat le jukham khat ga kinah jeh a chu galpi ga suhsah ding chu koimacha kinom lou hi, eimi te jong kinom lou hi. Theng ten khi ima jouse Tangkhul te lung ahilou le Tangkhul te idea ngen chang a hi tabang a hi um ahin. Chuban le amaho in asei dan hi Tangkhul te bou hi gal dei hi, adang ho hi koimacha gal dei um poi. Midang ho koimacha gal kidei lou ahin. Phung neocha cha song ho Tangkhul ten atilset gam uva mi cham le lungmon a umna mun a amahon hitabang thu phalou, thu hoilou, ahilou le lungthim brainwash a kabol a hitabang a hi gal hi ahin suhsah hi chi Tangkhul ho mi phalou te ahiuve. Chuban le Kuki te hi ipi dinga in le lou hal jing chu amaho hilou ham, amahon hal masat u lou ham tia hi aman asei. Chu nasan gei gei chu min proof kinei hi na, min jong ahet u hin. Tangkhul te phatlou dan min ahet soh kei un, Tangkhul ten itobang lungthim anei u ham, Tangkhul ten galpi mong mong he dei u ti jong bon a kihe soh kei ahi na. Hijeh chun tua hi amaho ka UNC toh amipi ho itobang a hung kihou ding u ham, ahilou le chi sanga hung khoh jo mai mai thei nalai, chi sanga ahilou le UNC te hi abon uva ahin haisah ding u ham, ahilou le amaho kikah a hung hi kithatona kimattona hung um thei nalai ahi na. Tua hi mun U Keng ne te chenna jouse a khu curfew shutdown hi jeng ahitai. Koimacha che le vale hung bol talou, alamkai ho, tua UNC ho, chu hin itobang a ahin vaisai ding u ham, amipi hin itobang a ahin bol ding ham ti hi kihethei talou hi, akhoh le amaho kikah a hung hi kitomona nasatah a hung pengdoh ding lou mai hi na. Hichun, tunia chu imacha dang kasei nom poi. Kasei nom pen chu nikhat nia video ka post a chun hin nasei uvin. Thu hetchen louvin thil hin namo post uvin, nanop nop nakisei nei tiu hin. Thu kahetchen ahilou, thu kahetchen lou a. Min nong thu hi ahet nom ding, kahetchen lou vang a, min nong ahet nom ding jeh a chu ken thu kasei hi na, tukal tabang hi sei jong sei ta mi khun, midang phung dang ho khu ve leu chun, aki support tu dan ho na. Min thu phalou ahilou le, thu hechen lou asei jong le, adop sang tul tul eiho chu te khuti lou. Eiho chu khat pa chu ahung iti le kasonlha thei dem, iti le ama pa chu kachonpha thei dem, ti lunggel ahilou le, bolkhelna ahilou le, asetna kihol tenten eimi te kiti jong le kajou lou di. Iphat lou u hi eiho theng teng kisei le. Khu hia sei pong katin. Cha chu, ponatna jal ahilou le, nikhat na jal a kasei doh ahin chu jong chu na, hijeh chun kasei khel ma le kingaidam u ti, kingaidam u tiuvin. Ken eiho chu na phamo mong pouve ahilou le, na khuti ve kati na man ahipoi. Thil hi lah dan thip ngai, thil hi san dan thip ngai ji ahin, hijeh chun ken kan sei kha ahin, hijeh chun ho chu kasei doh kha um le, mipi le viewers ho le subscriber ho chungin ngaidam kahin thum in, hijeh chun tuni ka video bol doh thei chu chan chu tante o.